Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Ogost 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. UN or torfóttu Bormalla Arkanolla mustokil banai diyé dé IIMM e 2026or report niyalai diyé dé, yíanor mazé Arkanot ehón foijjonto e zalem Nazi Mog bagi AEA, ALPA Rohingya ókkolor uore zulum kotole am jari raikké dé, iínor mutallek report niyalai baade ehón Mog bagir torfóttu lagatar jowab ókkol der. Jowabor mazé foila hoódde IIMM or reportore inkar gorí diyé, ettorfiya report buli hoiyaré. Mog bagir hotá hoiya sordar Kaintukar torfóttu IIMM or reportore dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyaré, yíanore kobul gorá nozaibóu hén hoiyaré. Ek sáñte ALP r sordar diba Somiya Razzaleng asé, íbayé yó IIMM or reportore inkar gorí diyé, fúañti hoódde insáni hókkor kanun mutabek honó ottór mazé ALPA endilla jurum ókkol nogorér, ar Arkanor mazé uggúa organization party hísafe ham gorí zar, zibáye honó ottór mazé honíkkoré zulum goijjé dé nái, gail diyé dé nái, ar endilla jurumor mazé sáñt dedde héndilla yó nái hén hoiyaré Somiya Razzalenge taajjub mikká goríyaré kiyólla ALP re 2026ot Bormar Arkanor mazé kotole amot zulumot cámil asé hén hoi elzam dedde, yíanore taajjub goríyaré duniyair muntu hoór. Ar eddáhottu zalemor sordar Kaintukaye yó yíanore dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyaré yían inkar gorí diyé hén hoi Mog bagir torfóttu elannama niyalai diyé. Motolob, ar IIMM or reportor mazé ehón e Nazi Mog bagiye hás gorí Arkanot Mondu Busdangor mazé Rohingya ókkolore fottí niyaice niyaice kotole am zulum ar Rohingya ókkolore Arkanottú zobordosti niyalai diya ar Bangladecor mazé ehón foijjonto nuwa manúic ókkol aá asé dé yíanore proof diyaré hoi diyé. Yárbaade yó ehón e Nazi Mog bagiye lagatar kucíc gorát asé dé IIMM or report yían kanuni tor uore rijistar noóibolla buliyaré. Héndilla yar age HRW yó e zalem Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotole am zulum gorédde hás gorí Busdangor mazé Hoiya Sirir mamela loi ar Mongdur mazé Doriya Soror mamela loiyaré tuli aní baade yó e Nazi Mog bagiye endilla ókkol goijjé. Ehón IIMM or reportor mutallek eddáhottu hoódde Mog bagir report iín ALP ttú loiyé, ar eddáhottu IIMM e ehón ALP re yó tahkik gorér hén hoi foila mamela yíanor mazé ALPA Mog bagir uore, Mog bagiye ALP r uore héndilla kessú siyasi hálot ókkol foida goríbolla sar. Ehón arekbar ek sáñte aijja Mog bagir hotá hoiya Kaintuka adde ar ALP r chairman Somiya Razzale IIMM or report yíanor fisóttu endilla goríyaré foijjé dé zendilla hé zalem ókkolor uore uggúa bodda tháñçal foijjé. Ar eddáhottu military council hókumote yó ehón ziín Bormat Arkanor mazé bumbari gorér ar pablik decóitta ókkol morer ar military council hókumotor uore yó bic dhoilla boro boro elzam ókkol, sobut ókkol pec gorí baade report yían niyalaiyé dé. Hétolla lagatar kucíc gorón sáde Rohingyar leader activist ziín hás gorí media, social mediar mazé asé dé asé. Ehóno Arkanot fottí kodome kodome e zalem Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotole am gorédde iínore sobutor sáñte zeddúr foijjonto professional banaiyaré report international community re hás goríyaré di fare, héndilla gorónnan ar goráre jari rakónnan beci zoruri. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto Julai macor mazé Bangladecor government BNP r torfóttu hás gorí uggúa komiti mutayin goijjé, zibáye Rohingya ókkolore nizor hók loi nizor wotonor mazé di feçai faribólla. E Bangladecor kanun national policy mutabek ehón 11 zoinna komiti híbare negerani sordari Bangladecor raza Tarekur Rahmane mustokil goríbo hoi elano goijjé. Ar héçe date diya asé dé 90 din 3 mac. 90 din 3 macor bútore Rohingyar wafesir mutallek Bangladecor gormene endilla ekkán dhisicon faisala loibou, ziyánor zoriya Rohingya ókkol nizor hók loiyaré nizor wotonot zai fare. Ehón híyanore Bangladecor raza Tarikur Rohmane hás goríyaré nizor zimmadarir tole raikké dé híyan, ar híyanore behétor óibolla buliyaré ekkán mehénnot gorí zaibolla mustokil komitir uore zimmadari diyé dé yíanolla buliyaré Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji zimma ada gorédde dhaiyór torfóttu cúkuriya ada goijjé. Ar duniyai bórot asé dé Rohingyar torfóttu yó cúkuriya ada gorí baade ehón foijjonto Bangladecor hókumote Rohingya komiunitir loi yó mocuwara goríyaré mamela yíanor behétor anjam óibolla kucíc ókkol gorédde héçe bútore Rohingya ókkol nizor hók loi ijjotor sáñte, hefazotor sáñte ar Bormar decór buniyadi hók loi wafes zai fare dé héndilla torika bononnan foijjonto behétor no. Ar zibá Bangladecor gormentor torfóttu 11 zoinna komiti asé, íbaye yó ehón kucíc gorédde héçe bútore hás gorí etún foijjonto Rohingya ókkolor wafesir ham mozbutor sáñte no óibo, zetún foijjonto Rohingyar nizor hók loi nizor Bormar decór decóitta rijistar no, etún foijjonto honó tomade Rohingyar wafesi pakka no óibo hén hoiyó ehón komiti íbar torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye alok alok torika loi duniyair muntu ar decór zomini halotoré siyasi polosi behétor óde héndilla buzi buziyaré hodún ham ókkol gorér. Héçe bútore goto hailla 13 tarikor din arekkán ham goijjé, zendilla 1967 mazé fura Arkanor mazé uggúa bodda rat óil, zibá sóinno millil dé 500 dhaikka rat hoi Rohingyar murobbi ókkole nam dil. Ehón din híbare mokoror gorí hás gorí Arkanor muktalif town ókkolor mazé zeéñtte sóil mongo yále rat íba óil, héeñtte decóitta pablik ókkole nizor hókkor awasore tuillil, manúic ókkol rastat noili hórtal goijjil. Héen thaimor mazé Bormar hókumote decóitta pablik ókkol híinore guli mariyaré bicí maincóre mari félail ar zohóm goijjil. Ehón din híbare e Nazi Mog bagir kalcaror bútore golaiyaré ehónor thaimor mazé siyasi polosi estemal gorér endilla furan furan ham ókkol ziín asé íinoré loiyaré. Ehón íba fura Arkanor mazé din íbare falon goijjé dé héçe Mongdur mazé yó goto hailla Mog bagir torfóttu endilla uggúa purogram goijjé. Purogramor mazé bicí bicí manúic ókkol házir goijjé fottí zator. Ar híinor beggúlunor muntu tokorir ókkol uin goijjé ziín 1967 mazé Arkanor modeniyat ziín don doulot ókkol asé héçe bútore bodda don doulot óiye dé sóil. Sóil íinoré Bormar hókumote hítarar mon mutabek estemal goríyaré Arkanor mazé rat ainníl. E rat híbar mazé búkke manúic ókkole hórtal goijjíl, manúic íinor sáñte zulúm goijjé dé, kotól goijjé dé, ar manúic íinoré ziyól golaijjé dé. Din íba óiye dé 13 tarík Ogos, zibá aikká hom mazé óil. Hén hoiyaré ehónor jenerecon ókkoloré yó mothibet goríbolla ar siyasi part hísafe estemal goríyaré endilla hodún ham gorí zar. Ziínor motolob zetúnot zíkkattú zoraiyé híkkattú zúñiddon, ar zetúnot ziyán zorurot asé híyan hoón, zetúnot ziyán goríbar asé híyan gorón. Mogor Ruáingga ókkol iínottú dure, sirif somajor bútore 24 gónta fitna, óiya noóiya, zorurot sára hotá hoówa, ar honó buniyad sára císororé thaim nizor gíno fúrai zargói, ar hodúnoré yó híin fúnai fúnai, híin gorái goráiyaré fúrai félar. Endilla hálotor mazé ekkán zinda misal, ze koumor hókkor awaz dhul bazanattú maikottú niyóle koum híbaye honó ottór mazé zulúmor hélaf kessú gorí nofaré, ar hé koum somaj híbaye homaz kom kúci aci tó kessú banai faré, mogor azadir din honó ottór mazé banai nofaré. Zendilla onorá añára Ruáingga koum ar duniyar tarikor mazé koum ubaye torki gorí faré, kamiyab ói faré, ze koumor kaid, lidar, elomdar, elomor ekkán cerak. Hétolla ehón Ruáinggar somajor bútore endilla hodún adot ói giyé goi dé, honíkka zodi hókkan hoiyé dé óile, ítar fisóttu zaiyaré hodún gunda sanda manúic ókkol zaiyaré domki di, óiya noóiya bonnai gorí, manúic íbar ijjot loiyaré blackmail gorédde híanolla bóliyaré ehón manúic beci saiyé nizam mari tágon yíanoré ektiyar goijjé. Yíanor mazé arekkán bodda wóid asé dé, zodi tuñí nizam mari tóodde óile hotá hone hoibóu, ar hók hone hoibóu. Ar koumor wotonor yad tuñí nogoródde óile ar hone goríbou. Hétolla Ruáingga koumor dil bicí tuáñgor, mogor tokdir gorib dé. Ar Ruáingga koum bicí bála, mogor nosíb bicí hóraf dé. Kucíc gorí baade yó kessú gorí nofaré dé íba óiye dé Ruáingga. Dhake doijja tái baade yó gózzoli giyé dé íba Ruáingga. Fúnoiya buzíya bái boin beggúnoré, assalamu alaikum.